Opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka, lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła pierwsze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech te kaczki gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokatą, a przy tym na przykład kaczką czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron, a gdy połknęła 2 złote, mówiła, że oddam potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki. Aż wreszcie znalazł się kupiec, na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczką starannie piekł, jak należy w brytwannie, lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając, do 2 cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.